Зын уавӕрты чи бахауд, уыдонмӕ ӕххуысы къух бадарын. Уый у фонд «Быть добру»-йы минӕвӕртты куысты сӕйраг нысан. Кӕй фарсмӕ ӕрбалӕууынц, уыдоны сифтонг кӕнынц хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ хойрӕгтӕй. Ныр дӕр та акци «Мы вместе»-йы фӕлгӕты активисттӕ бабӕрӕг кодтой дыууӕ бинонты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цыккаты Раисӕйы хӕдзары ацы уат иунӕг у. Ахӕм зын уавӕрты сылгоймаг цӕры йӕ ӕртӕ ӕнахъом сывӕллонимӕ. Йӕ хӕдзары хъармгӕнӕн системӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ уазӕлтты рӕстӕг бинонтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, уат хъарм кӕнынц сугӕй. Хӕрд ӕмӕ уӕлӕдарӕс самал кӕнынӕн сӕм арӕх фӕрӕзтӕ нӕ вӕййы. Сылгоймагӕн йӕ бон куыстмӕ рацӕуын дӕр нӕу, сывӕллӕтты кӕимӕ ныууадза, уый йын нӕй. Уӕвгӕ йын хӕрзгӕнджытӕ дӕр разыны, йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы минӕвӕрттӕ. Бархионтӕ сын ӕрвылмӕй акци «Мы вместе»-йы фӕлгӕты гуманитарон ӕххуыс бакӕнынц. Ӕртӕ сывӕллоны мын ис, мӕ фылдӕр хатт вӕййы мӕ мын дзаумӕттӕ цӕмӕй балхӕной дӕр мын нӕ вӕййы, продукттӕ цӕмӕй балхӕной дӕр мын нӕ вӕййы, мӕ лӕг бадгӕ кӕны, мӕ иунӕгӕй не ххӕссын даже хӕринагыл дӕр, дзаумӕттыл дӕр нӕ феххӕссын балхӕнӕн. Спасибо вот эти люди, кто мне помогают. Ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц Гобозты Валентинӕйӕн дӕр. Ӕртӕ мӕйы размӕ фондз сывӕллонимӕ идӕдзӕй баззад. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕны куыстмӕ рацӕуын ӕмӕ хӕдзар бацалцӕг кӕнын. Фондз сывӕллонимӕ цӕрын, дыууӕ дынджыр комнат базилын сӕм хъӕуы, баремонт кӕнын, ремонт дӕр сӕ скӕнджынӕн, алцыдӕр сын скӕнджынӕн. Хӕдзар балхӕдтон ремонт дӕр алцыдӕр скӕнджынӕн. Постепенно все до единого я сама все буду делать для детей. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фонд «Быть добру» ӕххуыс кӕны республикӕйы фӕкӕсинаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, баласынц сын уӕлӕдарӕс, хойраг ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ. Хочется выразить благодарность всем, кто присоединился к акции «Мы вместе» в это непростое время. Это представители различных коммерческих организаций, гражданские активисты, в том числе и представители органов государственной власти. А сегодня хочется поблагодарить Камболова Максима, который уже на протяжении многих лет активно помогает жителям нашей республики. Бархионты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы, уыдон кӕддӕриддӕр ӕххуысы къух бадарынц фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, ахӕмтӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.